He ngutu manu. Whētuituihia tētahi pepa kia noho haurua ai. Tapahia te pepa mā te kopakopa haurua. Whētuituihia ngā kokona. Wherawherahia. Pēhia? Te whētui whakararā. Whētuituihia tētahi pepa ā-whā te rahi. Tapahia ētahi pito o te kopakopa. Wherawherahia te kāri. Pēhia ki waho ngā wāhanga kua tapahia. Te whētui āpiti. Me hanga ripa mā te whētui i te wāhanga o raro. Tapahia ngā kokonga. Me hāngai te noho o te kopakopa ki tērā kei te tūāpapa. Whakapiri i ngā ripa ki te pepa. Kia kaha te pēhi ki raro.